Azul fell-awen s umata. Ass-agi ɛeddaɣ-d i wakken ad awen-d-awiɣ aḍemmin xeddment Leqbayel seg zik. D aḍemmin yesseǧhaden, yelhan mliḥ i tezmert, yettwaxdam s uxerrub neɣ s tẓemmit n uxerrub, tawrent-agi n uxerrub. Ad as-tesxelḍeḍ kan zzit uzemmur, hatta sxelḍeɣ-as kan ciṭṭuḥ n zzit uzemmur, ad terwiḍ, ḥaca zzit i yesɛa. Tawrent-agi n uxerrub akked zzit n uzemmur, ad ak-d-teffeɣ ṭṭemmina neɣ aḍemmin amack-it, d lɛali-t mliḥ i tezmert s iniɣman. Tawrent-agi n uxerrub neɣ tiẓemmit, ad s-nessexleḍ zzit uzemmur, sakin ad ɣ-d-yefk yiwen uḍemmin amack-it. Cebbḥeɣ-t-id akka s iniɣman akka twalam s iḥbuben. Yezmer ad tgezmeḍ ciṭ ciṭ ad t-teččeḍ s tejɣelt. Yezmer widak ur iḥemmlen ara ad yeččen s ufus akka s cure-dent. Yezmer daɣen ad tḥecciḍ ar daxel neɣ ad tɛemmreḍ d lmeḥci, qqaren ad tɛemmreḍ iniɣem ɣer daxel s uḍemmin-agi n uxerrub. D acu ara wen-iniɣ? Yiwet n rriḥa, yiwen n lgu. Akken bɣuɣ cebbḥeɣ-t-id, akken bɣuɣ iniɣ-d yelha, ur cukkeɣ ara s-fkeɣ lḥeqq-is, imi d win yelhan mliḥ i tezmert, ula d Rebbi yeggul s zzit akk d iniɣman, dɣa ma nerna-yas akkagi axerrub, tazmert-ik di tḍebsit-ik. Ssarameɣ tewwim-d lfayda ɣer ɣur-i. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.